Er Óli Háka í byggunum, þetta kom þetta óvart? Nei, það gerir það ekki. Það svona skrifað í skýinn eða? Ég veit ekki, já, jú, þetta bara svona sem gerist oft í þessum byggar, auðvitað eru þetta tilviljanir, en einhvern veginn virðast, það er engin rökrétt skýring á því, en einhvern veginn vilja svona þetta sogast saman. Það voru skemmtilegt verkefni, alltaf fjörðið þessi lið mætast? Já, það er gaman að fá Kópavogslag, hann hefur ekki verið í deildum í langan tíma, þannig að það er fínt að fá hann í byggarnum. Þú voru spilað í kórnum vantilega, það voru gerfingar að sjá frá? Já, það er heimavöllur HK og hérna, við þurfum að fara á hann og bara spennandi, við konum staðins við okkur þarna. Bikaræfendrið, það náttúrulega, veit allir hvað þau geta gert þér lið, geta búið til stemningu og svona momentum? Já, það er alveg rétt að þau grita sumarið og þvælast nú venjulega ekki fyrir mönnum, þannig að við eins og allir aðrir, við ætlum að hérna fara í þetta verkefni að virðingu og reyna að komast áfram. Það eru tveir leikmenn ykkur í láni að hokka með þeir spilið þessum leik? Já, það gerir ég ráð fyrir svona öllu óbreyttu, ég svo sem hef það ekki inn á mínu borði en ég sé enga ástæðu til þess að banna þeim að spila þann leik.